Prem Review The Seeker The Dark is Rising The Seeker The Dark is Rising hariba movie asina horpada Will haina khangnaba nupa macha amu akhoi du holei matam asida makhoi gi school asi Christmas ki suti tharaduna Will na makhoi gi imung manunga Christmas pangthoknabagi damak makhoi gi mayim tam lakpa horami mahang school dagi sum tholko matam asida nupi ma thengnarami adubu nupi sina umawona janglaklami hariba matam asidi nupi sina ska angang mom sujalami adugi sumathakta masak phajarba nupi sigi sakta masi win ubada nungsiba ma di phawrami asigi matungda Willna makhoi school gi bus asi tongnabagi damak kana chelaktuna bus asida tongkharpa matam astadi mahakna yamna pamjo nupi asiju bus asida kakhalaklami matam asitang Will gi machimana asina mahakki manaw pa asida video amom namduna asumna hairami nangidi school asida marupsa amata laiba natte haiduna lakna birami tanja asida mu Will gi machanupi Goelna Will da sumna hairami nangna mangdu uribu nupi asi pamba tarabadi nupi asi gmanakta yamna thuna changchanduna nungsi haina phongto hairami Bharat ki thajanigai oiriba sana khotnabagi cricket hairiba asigi maramda hairamge masi Dinesh Kartik amadi Porimoni na puthokpani March tha IPL gi matam asida cricket ta sanabiduna daw jengbiu khudongchaba sibu manghan biganu jengbiu cricket football tennis amadi live singbu daw jengbiu cricket sta lupa chahum amasu repeat bonus phangani yauksinbada line hapchin basujai phone pay google pay natraga bank transfer da somne aviator masana su pambibra somne aeroplane paibi masana sibu sanaraga lupa liching yanke amasu cashback bonus phangani amuksu 50 free spin amasu jili masana da aduga lupa chahum amasu phangani marup te refer tawuda ming chanchan view link comment da hablamge aduga hafta khudingi iPhone 16 Pro Max phangview cricket sta adubu Willnadi nupi sig maraka changchanduna nungsi haina phongdokpadi ngamlamde adubu matam asidadi nupi sina chatliba maham asi yawrduna nupi sidi bus asidagi kumthagirami adubu nupi sina kumthadringaida mahakna jalamba angang masugi scarf asi tahorami adudagi Willna nupi sigi tahoriba scarf asu khunduna pirega haina kanna chenbu matam asidadi bus asi thaukhibuna maram moibna scarf asi piba nanghaude asigi matungda Will gi machimna asina mayum tamna lakpa matam asidadi कार अमगी मनुंगदगी लियोन को बुनुपा बना विल्ड कौरगलमी लियोन हारिबु नुपा सिसु सिटी सिदा पैसा यामना पाइबा ग्रेट हॉर्न हाइन खंगनबा नुपी सि मखादा थबक तौबोइरमी अमुक्सु लियोन हारिबु नुपा सिना विल्ड सिथि पिदुन असुम हाइरमी अखोइगे साइ हारिबु मंदिर दु दहुरेन नखोइ क्रिसमस बु यावबु लाउ हाइरमी मसिग मतुंगदा विल्गी मचिमना असिना मयुम जौरकु मतम असदि विल्गी मयाम बहन मैक्स हारिबु नुपा सि मयुमदा स्कूल सुति थादु लागलमी अदुगि समतक्ता मैक्स हारिबा विल्गी मयाम बसिना Will na leramba ka asi lainabagi damak posai singse losilami amuksu Max na Will da sumna hairami nangdi akhoi gi store du da oina layu hairami matam asada akhoi na mukhang mangamlami Will gi machimana osi nupa mangani aduga makhoi gi tontomba machanupi Goel haina khangnaba nupi macha amasu lerami haiba matam asadi Will gi mapa John asi makhoi leriba maham asida lecture gi thabak phangmana maram oibna marksu makhoi gi mai masida lerami Will gi mama gi mamingsu Mary Kormi masigi matungna makoina kariuma kharabu charing mata masida yonna maki machanupa han Max ta sumna harami nangna lairik makha graduation tamnabagi dama karamba college khallagi harami adu Max nadi maki mapadang pakum asuna pirami ipa aina hoji karamba university tamgune haibasi kanna thiri harami asigi matungda mu Will gi machimana osina makoi gi mapa John gi mamangda Will da sumna lakna birami nangna ngasi bus sadru tonglakpa masak phajabu nupidu nangna pama tarbasu nangna nupi dugi maraka changchanduna phongtokpa ngamdribu natra hairami mathangi numita mu makhogi yum asida ahal ani laklami Christmas pangthoknabagi damak Christmas ki umu puduna amuksu u pudun lakliba ahal asina Will da sumna hairami ngasi hariba si nangi napok numini masina maram oibna ngasi hariba numit asidagi tawruba thabak khudimang mai pakpo oyu hairami amuksu ahal asina Will da sumna hairami ngasi numida ngasi akhoi leribo ham asida nong kana tagani hairami adubu ahal asina sumna haiba tarbasu nongthak asidadi nongde amata manglamde asigi matungda Will gi machimanaw sing asina Will da maki birthday gi haiduna gift yamna pirami adubu makhoi gi machimanaw sing asina Will da piriba gift sing asidi amata phajaramde hairiba matam astadi Will gi machanupi Gionna maki mayamba Will da yamna phajaraba gari ma pirami masina maram oibna Will si yamna haraujarami amuksu Gionna mahangna piriba gari asibu mahaki mayamba gi makota sibiduna asumna hairami nangna bor amabu nijau hairami adudagi Will na masumna hairami aigi bor haiba tarabadi ngasi ahi ngasi akhoi leribo hom asida unmyam taba oisunu hairami numit asigi numidang astumu Will na makeup tholokma matam asadi mahangna nikhiba bor se thungladuna unmyam tarami
masina maram oibna will si yamna haraujarami amuksu willna ulna si tabna ingmana maram oibna mahaki thongna asi thingjan gaina tamna thingjanma matam astadi thongna asi loina kaikhrami tasengmudi mahak asi yamna kanba sakti ama yaurlami nongala matungda mu willna mola amada chatnabagi damak bus parking amada leiba matam astadi maham asi leiriba umargi mathakta amubu machugi kwak namna lerami asina maram oibna will si yamna angakong phawrami ariba matam astadi maham asida bus ama lakmna maram oibna will si bus suggest tongkhatuna mola amada laklami mahakna mall si jawra matung asida dukan phamli miyo asida sumna harami nangi lik asi aina leijarage haiduna lik asi lerami mahakna leiriba lik asi su mahaki machanupi goel de pinabagi oirami hariba matam astadi maham asida police ani laktuna will da sumna harami lik asi nang huram manatra lik asi huran bagi dama police station satse haiduna hariba police ani sina will si budi police station mada pudu laklami masig matung damu police ani sina will da sumna hanglami nangi nafamda leiba sign sing adu ekhoda yamna thuna piro sign adu kadai leige harami adu police ani sina will da sign maramda hangliba sidi will di sign hariba posa si karimta khanglamde adu bu sign hariba si karingwa posa amubuni film asina lorpada khuni soine khanglakani hariba matam study police sing asi gi sakta masi karingwa amagi monga torlami madugi simatakta muhammad si leiriba mai sing asi amuk ngan amuk mut torami masing mo mayam asubna witness si jamna chingna babuni phawrami aduni police sing asina makhoi ga aseng masakta masu olaktuna will asibu halaga hana torami asina maram obana will na mahaki mamangda leiriba police sing asibu kitang thengbuda police sing asi muhammad si tudu lehorami tasengbudi will asi yamna sakti chelaba miyo mo oiraglami masig matung ga will asi muhammad si nantoktuna kana chenu laklami asigi matung dong will na sumna khalami engona thokliba sing asi karino ai gyaramda tadre madugi smatakta ai gifamdadi hoji sakti yamna yawre haiduna makhoi memda halaglami amuksu mahakna mayum jawro matung asida mahaki mahamna thokiba thokdok sing adu mahaki mapara haiba matam astadi mahaki mapana de amada tadabida thabak mayamna tawnu lerami hariba numit asigi numida warama sidamu will gi family si sahi mandir hari muhammad sida christmas jawba laklami adubu will gi mayumda christmas ki uwamu pudu lakiba ahlani sina will da sumna harami nangna muhammad sida christmas jawriba sin nungaibra harami hariba matam astadi mahakna school thangnakiba nupi si makhoi gi christmas ki function pangtholiba muhammad si laklami asina maram oibana will si yamna harau jarami hariba matam astadi will gi school da laik tamba james haibu nupa asi laktuna will ni namna pamjaba nupi si gmana kan sangsan wari chana kirami masina maram oibana will si wakhan nungai traduna maki jacket asu puduna muhammad si gi chatkirami adubu liwal amadi grade 1 hariba makhoi ni sinadi will gi mahamda khudongthiba thokliba sing asig maramda wari kharabu sase aduna makhoi ni wari sanadun lerami asigi matungda will asi christmas tawriba muhammad sitagi halaktuna mahaki mayum tamna laklami adubu mahakna chatliba jungle asitadi nupa amna sagon kana thauduna will asibu halaga haina tanaraglami adudagi will na nupa astagi nanthoknabagi damak kana chendu lakama masitadi nupa asina will asibu faduna will da sumna harami nangi nafamda leiriba science sing adu engonda piro harami adudi will na mu nupa asida pakum asuna pirami nakhoina engonda sign hanglibudu kari posangno aidi sign haribasi karino na khangde harami adubu muhammad sida leon ti masi laktuna sagon thori nupa asida sumna harami nang yamna thuna will asibu thadoktuna muhammad sida chatkro harami sagon thori nupa asina muhammad sibu thadoktuna chatringaida leon ti masida sumna harami haujikti aigi ifamda amuba masugi sakti du mathang mathang lakpa hore sakti du aina loina phangla matung asida nakhoi sing adu aina loina hatokani haramduna mahakti muhammad sida chatkirami asig matungda leon gi tim masina will asibu virgin haina khangnaba muhammad mada makhoi sakti sibu sinadun pudu laklami amukse leona will da sumna harami nang asi atai kanamta natti amuba masugi sakti chelma nupa da hana bagi tholokpa virgin gi lami amani harami amukse great hona will da sumna harami ngasi dikina chai kya gi mamangda mangal amadi yamna fatraba amuba masugi lami kya amaga lanthengnarami adu matam aduda mangan gi tim maduna amuba sing adu maithiduna makhoi sing adu muhammad sing nanthoktu chakre adubu makhoi sing adudi mangan gi timna harpu ngamkhide aduga musu great hona will da sumna harami nangna hojik sign taru adubu nangna phangnaba thigadabani aduga sign taru da phangla matung aduda yamna fatraba amubagi lami sing adu nang loina maithiba pigadrubini harami amuk sumna harami nangi napok numit adudagi nangon jawriba sakti sing adu nang hojik loina phanglabani harami adubu leon amu will da sumna harami sagon thobu nupa aduna nang adu karigi harpa laglibunu haribadi nangi nafamda hojik sakti mayamna lagle madugi simatakta sign taru adubu nangi nafamda leire haiduna nangbu harpa laglibin harami adudagi will namu leon da sumna harami
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯦꯊ꯭ꯔꯣꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 3 ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯔꯖꯤꯟꯒꯤ ꯒꯔꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯏꯟ 3 ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯤꯜꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 3ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ 5ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟꯅꯥꯎꯗꯤ 8ꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯌꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯤꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯖꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯌꯣꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯆ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯖꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯦ ꯃꯉꯥꯟꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯣꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯋꯤꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯤꯜꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯕꯨ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯀꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯏꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯅꯤꯡꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯚꯔꯖꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯦꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯕꯨ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯝꯈꯤꯕ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯋꯤꯜꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯦꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯋꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯞꯇꯥ 2 ꯁꯨꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯖꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯦꯁꯤꯁ ꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯊꯦꯁꯤꯁ ꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯦꯁꯤꯁ ꯏꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯚꯔꯖꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯤꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯥꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯤꯜꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯤꯜꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯌꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯤꯜꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯏꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ
Asina maram oibana Leon team asida sumna hairami aikoina anisuba sign asi lobo chatke haiba tarabadi aikoigi tungi punsida chakkadabani haiduna makoigi time travelership sinaduna makoigi hawkhroba punsida laklami anisuba sign asi lawnabagi damak makoina maham asi jaro matung asitadi hanubi ma lerami hairiba hanubi sina mahaki masara jarba lin myam sing asibu Leon team asida attack tortuna Leon team asib de lin sing asi loina phajalami adubu will nadi mahaki shakti asibu sinaduna Muhammad si tholar matungda ani suba sign asibu mahakna phanglami adudagi will namu ani suba sign asibu sinaduna makoigi lakminariba Leon team asibu makoigi church Muhammad stum halaklami adudagi will namu Leon asum hairami akoini thiriba sign sing asi ngasidagina chai kyagi mamangda Thomas Korba sakti jamna chelaba nupa amana sign sing adubu saramani adubu hojik phawda akoina tare suba sign adudi thiba phangde hairami amukse Leon will da sum hairami akoini thiba phangdriba tare suba sign adu Nangna soin thiyo fangani nangna karigi fangdruibna haribasu nang asi Thomas hariba nupa adugi imung manungi angang amani harami nakal amromdana mu amuba machugi sakti chama nupa asina sagol asi thauduna makok khumjanba miyo amagi manaka laktuna sumna harami aigi sakti asi tapna tapna hengalagle masina maram oibana sakti asi fanabagi damak will hariba anga aduna phangkhiba sign ani dubu aigi nakta pudula au harami tasengmadi nupa asina masak khumjaliba miyo sa haribasi karigi haribano haribadi masak khumjandu leriba miyo se atai kanam to oramde Maggie hariba nupi asibuni adubu Maggie hariba nupi si hanubi nupi amo oirami mahana karigi dama mu sagon thauru nupa asina haiba thabak sing asi tawribunu haiba tarabadi kariguma sagon thauriba nupa asina haiba thabak sing asi mahanga tawba tarabadi maki punchi asi hanubi dagi naha oithokadrubani nakal amoromdana mu wilgi family sina chak chari gu matam asida Maggie hariba nupi si laklami adugi smatakta James hariba nupa asina Maggie ka loina laklami Masigumba mayam asi ubana will asi yamna saunuma madi phawrami hariba matam astadi Maggie hariba nupi asina mu will gi manakta laktuna mangonda sum hairami aigi famdasu sakti kharabu lai haiduna maki makota thum kharabu haijanduna will na thiriba sign ma thonduna will de jangalami adudagi mu will nasu mangonda sum hairami aisu sakti leba miyu amani haiduna maki mamangda leriba chamasasibu ungalami amuksu will na Maggie da sum hairami nangna karigidamak matam punamakta James hariba nupa asiga punduna chatlibano hairami adubu Maggie nadi will da sum hairami nangna sigumba fataba wakan sing asi amata khanjanganu nangna tungda tawgadaba thabak sing aduda oina mai onsalu hairami hariba matam astadi makhoini gi manakta mu James laktuna Maggie da sum hairami nakhoini na Muhammad si leram libasi kedauribano hairami adudugi Maggie na mu bakom asunu pirami aina will gi wari sanaduna nang lakpa ngairamani hairami asig matunga James amadi Maggie makhoini si Muhammad si chakhirami makhoini na Muhammad si chakra matungdong will si wakan jamna nungai traduna Leon ga wari chananabagi damak kanna chenduna Leon ga manakta laklami adudagi will namu Leon da sumna hairami aigi punchi asina akhoi gi prithvi sibu kangani habadi aina thajadre karigi aina sumna haribano haribasu aidi nupi amaga wari chanabasu ngamde hairami adubu Leon adimu will da sumna hairami nangasi yamna sakti leriba sikar haribaduni sikar haibadi nang tawningba thabak khudingma si nang loina thongba ngangmani madugi smatakta nangna nupi koibu matam asi hojikti yamna leiri asigi mota aikogi sangsa asibu kannabagi nangna wakhal du khallu hairami asigi matungda wilna thawai jamna nungai traduna makoigi lefam aside tholaktuna kanna lawu matam astadi maki mamangda leriba using asi mai loina chaklami adurege Gertron haribu nupi asina mu yum asigi mathaktagi winna tawriba sing asi jengmu matam asida mu Gertron haribu nupi asina Leon asumna hairami nangna karigidamak winna haiba wahi sing asi tadribuno winna siti jamna pikleba angang amani nangna sumna tawgunu hairami hariba matam astadi Muhammad sida wingi machanupi Gion asi laklami adugi smatakta Gion na will da sumna hairami nangna Muhammad si leram libasi nangbu aso apan thoklabara hairami adu will na mu machanupi da sumna hairami aigi famda hujik karimda khudongthibu thokpa laite ai hujik nungaina leiri hairami adugi smatakta nongthak asigi matakta will na karigum pasa amu urami masina maram wabana winna loina khangmangolami mahangna ahom suba sign asi phanglagani haina khangduna maki machanupi sibu konsanduna maki sakti sibu sinaduna teleport tawraga atopa jaga amada ahum chuba sign sibu lawba laklami hariba matam astadi makhoina Muhammad si jawbada lanmi ke amal lanthena du lerami asina maram wabana wilna maki machanupi sibu konsanduna lanmi sing asidagi kannaba honarami matam asida mu wilna lanmi amanan pairiba u amada manga thirakpa sign si jawbu urami masina maram wabana wilna lanmi asig matung inaraktuna Lami asina pairamba sign jawu ba sibu lakhopa matam asidi Muhammad sida lami asin laktuna will na sibu halaga haiduna tawrami adubu will gi makuta siriba gari asi mahangna ubada lami asina mu will da sumna hairami
Nangna uba asi pamba tarabadi uba asi lauro aigonda gari asi upiramu hairami masina maram obana wilna mahangna siriba gari asibu lami asida piramduna ahum suba saina su mahangna puduna mahaki machanupi gi lonena maham asidagi halaklami amuksu wilna mahaki machanupi da asumna hairami aikhoi ni na hojik tawruba thabak singadu aikhoi gi mungda amata haidokanu hairami hariba matam astadi leona sina yamna sawarduna will da sumna hairami nangna karigi damak nangi sakti sibu yamna sinaribano nangna sumna sakti si sinaba tarabadi nangi sakti si loikhirgani asina maram obana tunga tholakkodriba lana sida nangi sakti sibu sinanabagi damak sakti sibu khaktuna thamu hairami adudagi will namu pakhum asuna pirami hoi sakti singadu aina khalage haiduna mahaki machanupi sibu mahamastigi puduna mayum tamna chatkirami asigi matungda will na mayum jarku matam astadi mahaki mayamba max asi lerami adudagi max namu will da sumna hairami ai asi matam khara chuti bu sangdaduna aigi jum masida dum leiragani hairami adubu will nadi mahaki mayamba max na hari basi thaoina tasalamde matam masida mu max asi mahaki khonjen asi angakpa amagi mongda wa nganglami madugi smatakta max na mahaki manau pagi puri asi upaiduna puraga haina toromi adudagi will namu loina khamangalami mahaki mayamba max asi yamna fatraba sagon thauba lanmi eduna sakti sina duna phajun thamle habsi khanglami matam masdang will na mahangna mari suba sign asi phanglagani habasi mahaki mahamna khanglami masina maram obana mahaki sakti sibu sinaduna mahaki mayamba galona time travel tawduna mahom madalaglami adu makoin mahom asi jaro matung asida mu max na mahaki manawpa will asi fura gaiduna atopa ka amada pusilaglami madugi simatakta max na will da sumna hairami nangi na famda leiriba sign singadu aingonda piro hairami adudagi will namu mahaki mayambagi masar jawriba phattaba sagon thawba nupa adugi sakti sibu thokna bagidamak mahaki mayamda sumna hairami iyamba nangna exam da fail oba tarabasu aigi mai pana nang asi jumda chaklo hai masina maram obna yumda chatlasi hairami adubu mahaki mayamanadi will na haribasi taramde madudagi mu will na upayam da later duna mahaki sakti sibu sinaduna mahaki mayamasi fuduna mahamasida pangthalami asigi matungda will na mari suba sign sibu fangduna mahaki mayambaga lonana makhoigi sangsastang halaklami matam astang max na gyan tarku matam astadi mahaki manawpa will na max to sumna harami iyamba nang si gyan mangduna wanthakibani harami mathangi numita mu will na leiriba khungang asi unkanna tabana maram moibana maham asida mai ising amata phanglamde masina maram moibana will gi family asi leon haribu nupa asina makhoigi church asi leinabagi dama koksalami nakal amuromdana mu megi haribu nupi asi yamna fatraba sagon thawbu nupa aduga punduna thabak tawbo oirami madugi samdakta megi haribu nupi asidi hanubi nupi amo oirami adubu mahangna naha oiribasidi sagon thawbu nupa asina naha ohelami mahangna karigi naha ohelibuna haribasu wilgi mahamda leriba sign singadu nangna porakpa tarabadi nangi punsi se aina naha oirangani haibo oirami amuksu sagon thawbu nupa asina megi da sumna harami wilgi mahamda uji sign mari fangre nangna sign mari du jamna thuna puduna aigi nakta law hairami nakal amromdaram liona will da sumna harami nangna manga suba sign do phangla matungda aikhoi leriba church asida law hairami adu will nadi jamna saroduna liona sumna harami aina manga suba sign phangba tarbasu taruk suba sign de karai leibno aina matawkar ma thigadrubuna hairami adudagi liona mu will da sumna hairami nangna sagon thawba phattaba lami adu maithiraba piro matung aduda aikhoi sangsasi manga loina phanggadrubuna hairami hariba matam astadi mahamasida megi laktuna will da sumna hairami nangi na famda leiba sign sing adu aingonda piro hairami adudagi will na mahaki mahamda leiba sign sing asibu megi da piraga haina tawu matam astadi will na mu manga suba sign si kadai leibno habisi mahana khanglami masina maram obana will na ising asing manungo chongthaduna manga suba sign su phanglami madugi simatakta will na mahaki mahamda leiba sign sing asi megi da piramde adudagi mu megi haribu nupi asi mahangna sign sing asi windagi phangdabana maram obna mahaki sakta masi hanubi mo alaktuna ising asi tasanduna mahakti maham masida sikhirami nakal amromdana mu sagon thauba yamna fatraba nupa asina mahaki amuba masugi sakti si yamna kankhalakpana maram obna sangsar si mana khudum chanchilaga haina tawraklami nakal amromdana mu willasina leon giti masiga lonana virgin de leiriba great hall haina khanaba maham asi jawraklami adubu yum masig mapan lehoriba sagon thauba yamna fataba lami asidi leon giti timna leiriba great hall asig manunga changmanglamde matam masida makhoina leiriba great hall ngi mapana sida will gi machanupi asina will sumna laudun hairaklami aibungta kanbiu hairami adudagi will na mahaki machanupi sibu kanba chatke haina taw matam masidi leon masumna hairaklami yum masig mapana leiriba sinangi machanupi natti yamna fatraba sagon thauba nupa aduni hairami adu will nadi leon haribasi tadabida thongasi hangtong matam masidi maham masida changlibasi atai kanam to oramde
ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯌꯣꯡꯅ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯪꯊꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯤꯜ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯕꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯏꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯤꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯤꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯋꯤꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯇꯔꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯁꯥꯏꯟ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯪꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯋꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯅꯤꯁꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯚꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ